Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8 a neu 28 pan 34na sungah dawivei mi nih in ah Topa Jesu kiangah hong pai in ah, tua dawite in ah bang cih ding na hi hiam a cihna thu i mu hi. Hih lai mun santakah hih dawi in ah mi nih sungah lut in ah, tua panin ah Topa Jesu a muh ciangin ah bang hong cih ding na hi hiam, hihte panin ah hong hawlkhia ding na hi hiam ci-in ah ngen in ah, tua panin Topa Jesu kiangah khuan ngen in ah, tua a kima om vokte sungah a lut theih nadingin ah khuan a ngetna thu i thei hi. Tua panin ah Topa Jesu in a cih mah bangin ah piang ta hen a cih ciangin ah tua dawite pen tua vokte sungah lut in ah, tua panin ah tua vokte taimangin tuipi sungah kia hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah hih thu khat i et leuleu ciangin ah, tu hun ciangin ah Seven Day te bang voksa ne tampi a omte hangin ah, amau i ngeina hi leh vok sungah dawi lut cih ngaihsun ahih manin ah voksa a ne lo ahi hi. Ahi zongin ah tu hun ciangin ah voksa tampi ne hi. In ah tua pen a thupi masa hi sam kei in ah, cihnopna in ah dawite in ah mihing sungah a lut ciangin ah Topa Jesu tawh kimuh ciangin hih mihingte kiang a lut pen kei om nading mun hi lo hi cih thei ahih manin ah bang hong cih ding na hi hiam ci-in kisuang in ah Topa Jesu kiangah a ngen ahi hi. Cihnopna in ah leitungah om nading mun tek mun tek om in ah dawi om nading, mihingte om nading ahi zongin ah tua bangin ah amaute in ah a kisehna mun a neihna thu hong theisak hi. Mihing i hih i cih ciangin ah Pasian i lim le mel sun dingin Pasian in bawl ahih manin ah mihing sungah dawite a lut ding ahih lohna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua mite sung panin ah tua dawite na hawlkhiatsak hi. Tua ahih manin ei Khristian thuzuite in phawk dingin ah ei pen Topa Jesu hong neipa, ama lim le mel sun a kibawl ahih manin ah amah in ah eite tungah nuntakna hong pia in, tuisawpna i ngah ciangin dawi tawh kisainate na paikhia hiam, paikhia mai ing ci i kiciam ciangin ah hih thupha ei sungah hong tung ahih manin ah dawite sang i vanglian zaw hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lau ding hi nawn lo hi. Dawi a kihta i cihte, tua bangin ah dawi lutna thuak i cihte pen tuisawpna a ngah lote zong hi thei phadiak hi. Tua bek tham lo in ah i sansa sakramentute picing taka upna tak tawh a kemcing lote i hi thei hi. Tua khit teh dawi gam i cih pen kikhenna gam hi in ah dawite zong pen kipawl thei lo. Kuat khat, kuat khat cih pen ah hih tua dawi, gun dawi, tuitaw dawi bang cih bangin ah tua bangin ah amaute kikhen in ah kithehthang hi. Ahi zongin ah Pasian a pen kipumkhatna hi. Tua ahih manin ah tua sungah Topa Jesu in kipumkhat theih nadingin pawlpi hong phuan in ah, nang in Petru na hi, hih suang tawh ka pawlpi ka lam ding hi, tua pawlpi pen hell khua kongkhakte in zo lo ding hi ci-in, dawi gilote i zawh loh nadingin ah pawlpi hong phuan in, tua sungah i om ciangin ah tua kipawlna sungah a kipumkhat, leitung bup i kipumkhatna, tua in Pasian tanu tapa suahna. Ahi zongin tuate sungah kipumkhatna om loin, gentehna in ah hih pawl Zomite ading bek, Kawlte ading bek cih banah kantat in ah pawlpi nangawn zong kikhen than, leitung bup level huam zo loin kipawlna a kantat a nono hi leh dawite mah tawh a kibang hi in ah amaute i ne, mi bek a nei hi. Ahi zongin Pasian a sungah ahih leh Topa Jesu in ah a pawlpi pen a khang dingin ah phuan in ah leitung bup ah ki-it kilemna omsak ahih manin hih pawlpi sungah kipumkhatna, ki-itna om in ah tua sungah i om tak ciangin ah dawi gilo zetnate kithuak zo in ah dawite in ah hong kihta hi. Tua ahih manin pawlpi sung pan a hong piak thute hoih taka i zuih ding. Thungetnate zong bang hangin ah vanglian hiam? Bang hangin ah pawlpi i hong piak thungetnate vanglian hiam cih leh ei nguak bek a ngen hi nawn lo in ah vantung mite le mi siangthote tawh leitung buppi i min tawh i ngetkhop ahih manin hih pawlpi hong piak thungetnate zong vanglian hi. Tua khit ciangin ah eite in ah tuni in ah ei hong cing hong kem mi siangthote i neihnate, sakramentute, hih tuisawpna, mawhsutna, siangtho pumpi sanna cihte, Christmas hanthotna, kitenna cihte zongin ah Sathau Siangtho nuhna, hih sakramentu nam sagihte a ban a banin i san toto ciangin ah Pasian tanu tapa ahihna picing semsem in ah dawite in ah hong kihta hi. Tuni in ah hih tuisawpna a ngah lo mite sungah dawi a lutna, hih dawi lutna a thuak mite sungah a om nangawn zong, amaute in ah Topa Jesu a muh ciangin ah tua dawite lau in ah kei mun ding hi lo hi ci-in paikhia hi. Tua ahih manin tuni ei Topa Jesu a umte pen eite in ah tua Topa Jesu i upna kemcingin i sansa upna tuisawpnate zong Christmas hanthawn hih sacramentute limtakin kemcingin nisimin i khansak semsem leh dawite in ei hong kihta ding hi. Tua bek tham loin eite in ah hih ki-itna, kipumkhatna, pawlpi sungah kipumkhatnate phawk in ah itna tawh pawlpi hong hilh thute limtaka i zuih leh tuate in ah dawite a zo hi a, eite i nuntaknate sungah leitungah ki-it kilemna, nopsakna omin a tawntungin ah vantung gamah nuamsa ding hi hang cih phawk ni. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in hih dawi tawh kisai i gen ciangin mi tampite in ah lau in, ahi zongin ah bang hangin lau i hiam cih i ngaihsut ciang Jesu i neih loh manin ah a kilau ahih manin i neih Jesu, Topa Jesu i hong piak pawlpi sung pana i ngah thuphate phawk den lehang, tua in ah a tawntungin ah dawi hawlkhiatna hi a, dawi gilote in eite hong kihta ding hi. Tua manin eite khat ciat in tuni i sansa thuphate phawk in dawi gilote a zo dinga Pasian bawl hi cih phawk in ah upna sungah pawlpi sungah picing taka i om theih nading le ei i sep ding bawl ding a kilawmte khempeuh semin Pasian hong piak thute zui-in sep loh ding a kibawlte khempeuh i pelh zawh nangin hanciam ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.